Il tient un des chargeurs vides avec la main droite et replace l'autre dans l'étui, dans le logement prévu à cette fin. Il prend ensuite l'autre chargeur de la main gauche. Du pouce droit, il abaisse le levier de verrouillage de la glissière pour que celle-ci retourne à l'avant. Il introduit un chargeur vide dans la crosse et appuie sur la détente tout en pointant l'arme vers la cible. Il soulève le rabat de l'étui avec la main libre et rengaine son pistolet. Il fixe le rabat de l'étui. Il vérifie les cartouches factices.